M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Oyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pa utumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lachitatu, mulungu wachiwiri munyengo ya Adventi. Mawu oyamba amene tidzawerenga achokera pa Yesaya mutu 40 ndime 25 mpaka na 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Inocesia Chimeta kuchokera ku St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndipo salimo lichokera pa Salimo 103 ndime 1 mpaka 4, kenaka ndime 8 ndiponso ndime 10. Mthenga woyera wa Ambuye athu Yesu Khristu ndi monga adalembera Mateyo mutu 11 ndime 28 mpaka na 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutikewera mawu ndi Reverend Father Joseph Kimo, a director a Radio Maria Malawi. Mawu oyamba. Mawu a buku la Prophet Yesaya. Woyera uja akuti, kodi mungathe kundiyelekeza ndi yani? Kodi alipo wina wolingana nane? Yang'anani kumlengalenga. Kodi ndani adalenga nyenyezi mukuzionazi? Ndiye amene amasogolera ngati gulu la nkhondo, ndipo iliyonse amayitana ndi dzina lake. Popeza kuti nyonga ndi mphamvu zake zazikulu, palibe ndi imodzi yomwe imene imasowapo. Iwe Yakobe, ukuliranji? Iwe Israeli, ukuneneranji kuti chauta sakudziwa za mavuto ako, kapenanso kuti sakusamalapo za iwe? Kodi sudziwa? Kodi sudamve? Chauta ndiye Mulungu wachikhalire, mlengi wa dziko lonse lapansi. Satopa kapena kufowoka, palibe amene amadziwa maganizo ake. Amalimbitsa ofowoka, ndipo otopa amawonjezera mphamvu. Ngakhale achinyamata amalefuka ndi kufowoka, ngakhale anyamata amapunthwa ndi kugwa. Koma amene amakhulupirira chauta adzalandira mphamvu zatsopano. Adzauka ngati ziwombankhanga, adzathamanga koma osatopa, adzayenda koma osalefuka konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 11 ndime 28 mpaka na 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, bwerani kwa ine, inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine ofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine losavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa ine ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, lero lachitatu mulungu wachiwiri mu nyengo ya Adventi, mawu oyamba
ochokera m'buku la mneneri Yesaya ndiponso mawu a mthenga wabwino ochokera mthenga wabwino wa Ambuye Yesu monga adalembera Mateyo. Mfundo imene yakula ndi imodzi. Mfundo yake ndi yakuti Mulungu wathu amakhala pafupi nafe pa nthawi imene ifeyo tafoka, pa nthawi imene ifeyo tataya mtima, pa nthawi imene ifeyo takwinyizika, pa nthawi imene ifeyo talemedwa. Mulungu amakhala nafe. Chofunika kwambiri kwa inu ndi ine ndi kukhala ndi maso achikhulupiriro, kukhala ndi mapirikaniro achikhulupiriro. Ndikufuna kunena chiyani? Ndikufuna kunena kuti mavuto osiyanasiyana amene ifeyo timakomana nawo monga anthu, mavuto omwewo ngati ife tiwatula kwa Mulungu, ngati ife tidalira kwa Mulungu, ngati ifeyo malo mothawira kwa asing'anga, kapena kudalira chuma chathu, kapena kudalira udindo wathu, kapena kudalira mphamvu zathu, kapena kudalira asilikali athu, achitetezo athu, tithawira kwa Yesu, mavuto amenewo amapepuka ndipo timawasenza mokondwa. Ndiye ngati timamvetsera bwinobwino uthenga umenewu woti pamene tavutika, pamene talemedwa, pamene tathodwa, pamene takwinyizika, tithawire kwa Mulungu, ndi umene ukuyenderera ngati madzi mawu oyamba ochokera m'buku la mneneri Yesaya ndiponso mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo. Koma makamaka pamene Yesaya akunena kuti chauta ndiye Mulungu wachikhalire, mulengi wa dziko lonse lapansi, satopa chauta, satopa kapena kufoka. Palibe amene amadziwa maganizo ake, amalimbitsa ofoka, ndipo otopa amawawonjezera mphamvu. Ngakhala achinyamata amalefuka ndi kufoka, ngakhala anyamata amapunthwa ndi kugwa. Koma amene amakhulupirira chauta adzalandira mphamvu zatsopano, adzawuluka ngati zomba nkhanga, adzathamanga koma osatopa, adzayenda koma osalefuka konse. Ine mene nawerenga mawu amene wandinamva kukoma kwambiri. Kuuluka ngati zomba nkhanga, chifukwa chakudalira ndi kukhulupirira chauta. Pasalimonso taona akunena kuti tamanda chauta iwe mtima wanga, tamanda chauta iwe mtima wanga, moyo wanga wonse umuyamike potchula dzina lake loyera. Tamanda chauta iwe mtima wanga, ndipo usayiwale zabwino zake zonse. Koma tsopano kuphera mphongo ndiye mthenga wabwino. Mthenga wabwino Ambuye Yesu akuchita kutiyitanira. Masiku ano kuli njalatu. Tithokoze kuti ayi boma likuganizira mwagayira ena achimanga choncho, kuli njala. Ndiye inuyo tangoganizani, akalengeza kuti lero kaya vice president akagawa chimanga kwakuti, kaya nduna akagawa chimanga kwakuti, kumeneko akapeza kopanda anthu, akapeza anthu ali to, ena oti afika mwina agonera pomwepo.
koma chimenecho tu ndichimanga chokuti akadya basi chathera pomwepo. Ndiye mumve zimene tsopano Yesu akuchita kutiyitanira. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wamtima wodzichepetsa. Mukatero muzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine losavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa ine ngopepuka. Abale, alipo amene samakomana ndi mavuto pa dziko lapansi pano. Mwina ena mwainu munandimva ndikulalika pa Radio Maria ndikunena kuti ndili mwana ndimafunsa amayi anga abiti Mariota, akoneka okhumudwa kuti amama mukoneka okhumudwa kuti chavuta njani? Ndamandiuza kuti mwanawe mavuto. Ndiye ndimafunsa kuti amayi mavuto ndi chani? Ndi amaseka kuti uzadziwa ukadzakula. Ntakula ano nadziwa kuti mavuto ndi aliyense mwa ifeyo. Ataliana ali ndi mwambi pa Chiitalianapo mamveka bwino, anche i ricchi piangono. Ndiye kuti kwa inu amene mwina Chitaliana machibolobosha, ndiye kuti ngakhale munthu atakhala wolemera chotani, ngakhale munthu atakhala bilioneya kaya triliyoneya kaya ali ndi ndalama zochuluka chotani, palibe amene anganene kuti opoti ine ndi ndalama zakuti poti ndili ndi udindo waukulu wakuti ndilibe mavuto. Kwani tonse timakhala ndi mavuto, aliyense mosiyanasiyana, aliyense masaizi osiyanasiyana, koma tonse. Ndiye tamva mawu oyamba aja Yesaya akualonjeza ana Israeli kuti ndithu Mulungu akufuna kuti awatule zakatundu zimene iwo akusenza. Mawu amuthenga wabwino ndanena kuti akugwirizananso ndi mawu oyamba aja pamene tsopano Ambuye akuti bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Ndipo makamaka apa pamene patisangalatsa kwambiri ndi pamene akunena kuti pakuti ndine wofatsa ndi wamtima wodzichepetsa, mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Palibe chinthu choposa mtendere wa mumtima. Ine ndimakonda kunena kawiri kuti mtendere umene dziko lapansi limakupatsa, chimwemwe chimene dziko lapansi limakupatsa, chuma chimene dziko lapansi limakupatsa, dziko lapansi lomwelo limakulanda. Ndilibe nthawi yokwanira kuti ndipereke maumboni, koma inuyo maumboni mutha kukapeza nokha. Dziko lapansi lomwelo limene linakupatsa ichi, dziko lapansi lomwelo limakulanda. Koma zimene akutiyitanira Ambuye Yesu apapo palibe amene angatilande, makamaka mtendere wa mumtima. Munthu atha kukhala nazo zonse, koma ngati mumtima wache mulibe mtendere, amene ndiwomvetsa chisoni kwambiri, ndi mphawi kwambiri. Ndiye Yesaya wayitanira ana Israeli aja kuti Mulungu ndi amene angathe kukutanini, ndi amene angathe kukupatsani mpumulo, ndi amene angathe kukuthunzitsani, makamaka inu achinyamata. Ambuye Yesu akutiyitanira tonse. Ndiye munthu akamakuyitanira zinthu zabwino, zinthu zokoma, tikaniranji? Makamaka nthawi ino ya Advent, pamene ife tikudikirira kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, tiyeni tithamange. Kutamanga kwambiri, kaya uthamanga kugwa kudzukanso, kutamanga kwambiri kuti zimene Ambuye Yesu akutiyitanirazo kuti tipite, akatitule nkhawa zathu, akatitule akatundu athu, tiyeni tithamange kuti zimenezo tikazilandire. Amen. Lekani kutitamanga mwasalimi mayanu, nawe yafika Ambuye Yesu akukwela, lekani sakwa ipamu kale ndi moyo. Atamata sumbana,
kuti ndi amayi